Hommikul oli plaan hästi lihtne, et läks ujuma. No ma hakkasingi siis astuma. Astusin kõigepealt oma Airbnb-st välja, mis asus Amarilla golfi juures ja mõtlesin, et lähen mööda rannikut. Noh, sealt mingisugune rada läks ja arvasin loogiliselt, et küll see ujumiskoht ka tuleb. Ujumiskohta sellist turvalist minu silmis nagu ei tulnudki ja ujuma ma ei läinudki. Kokku ma vantsisin ligemale 3 kilomeetrit. Rada oli hästi vaheldusrikas ja huvitav. Kindlasti tasub ette võtta. Eriti põnev oli just raja lõpupool. Et seal läks maastik väga, väga vahelduvaks ja tulid mõnusad künkad ja mäed. Ja teile jäi ette ka üks väga öko rajatis, mis oli siis, tundus, et seinad olid umbes tehtud sellest samast lavakivist. Et kõik sellest, mis seal ümberringi nagu oli. Finishi punktis lisaks kõigele oli ka nii-öelda nudisti rand. Et noh, rand ta ranna mõistes ei olnud, et pigem oli selline kivine tasandik, kus siis inimesed lihtsalt olid. Ja pidid kuidagi taluma, et nagu täisriides turistid neist mööda marsivad. Aga noh, ma arvan, et neil oli suva või nad olid sellega arvestanud. Et seal tegelikult oli päris palju ronimist, et nagu nii-öelda tasasele maale jälle tagasi saada. Aga lõpus need vaated olid ikka eriti lummavad. Seal finishi punktis on tegelikult ka selline koht, kus inimesed käivad sukeldumas ja snorgeldamas. Aga laine on seal suht koht kõva, et sukeldumisest ma veel nagu saan aru, kas snorkeldamine mulle tundub ka natuke siuke ebaturvaline või tuleb rohkem ilma vaadata. Tagasi ma enam mööda rannikut ei tulnud, kuna seal päris lõpus tuli mööda kiveturnida ja ma mõtlesin, et äkki saab kuidagi teisiti ja ronisin siis suure mäe otsa ja siis läksin rohkem mööda sisemaad. Nii palju mööda sisemaad, kui palju see nagu võimalik oli. Et kokku tuli siuke, noh, ma arvan, et mingi 6-kilomeetrine tiir. Noh, ja kõige lõpuks ega ujuma ei saanudki. Alguses ma mõtlesin, et ma üldse ei lähegi sama teed pidi tagasi, et noh, et kuna ma linnas juba olen, et oh, võtan bussi. Aga millegi pärast Google Mapsi see inimjalutamise osa jooksis kuidagi kokku ja ma jagan täpselt ära, kus kohas see bussipeatus on. Lisaks kogu see süsteem näitas, et kui ma tahan bussiga kuskile minna, siis mul läheb üle tunni aja enne, kui ma kuskile jõuan. Ja ma siis arvasin, et noh, et äkki ma sama ajaga siis ka kõnnin. Kõndimine oli igatahes õigem otsus. Et võt selline väike matk saigi siis tehtud. Et kes siin kandis on, soovitan kindlasti ette võtta väga mõnus jalutuskäik. Jalutuskäigu lõpus Montana Amarillas tegelikult on ka naturaalsed basseinid, et juba sellepärast tasub sinna minna. Aga samas, et neile ligi saada, tuleb natukene ronida, et hea oleks panna jalga siis olla paljajalu. Või panna jalga kindlasti mingisugused täiesti libisemiskindlad jalanõud.